Modlitwa wieczorna. Idź spać. Proszę, idź spać. Ja chcę odpocząć. Proszę. Proszę, nie dręcz psa. Nie wchodź tu. Nie dręcz mnie. Nie mów. Milcz. Zmilcz. Skończ. Nie biegaj. Nie dłup, nie jedz. Nie klaszcz. Nie tłucz. Nie, ble, ble, ble. Nie dorastaj. Nie pokazuj mi tego, czego już nie mam siły oglądać. Nie pytaj, idź spać. Jutro musisz rano iść, rozumiesz? Iść. Nie ma komputera, nie ma telewizora, nie ma snu spokojnego ani wytchnienia. Są alimenty i antydepresanty. Poczwórne espresso bez mleka, power drinki na drogę powrotną. Tak, wiem. Dusiłeś się. Duszę się. Nie było nikogo. Nadal nie ma nikogo. Tak naprawdę nie ma nas. Choć przecież tak rozpaczliwie chcieliśmy być i rozmawiać o obrotach ciał. Mamo! Mamo! Proszę, idź spać. Błagam. Bla, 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 bla. Też mi coś. Chwyrolweddi. Carrygysgu. Please, Carrygysgu. Dwi isio gorffwys. Please. Please, paid â phoeni diwrci. Paid â dod yma. Paid â mhoenidio fi. Paid â siarad. Taw. Bydd yn ddistaw. Stopia. Paid â chredig. Paid â ffidlan. Paid â bwyta. Paid â chlapio. Paid â thorri. Na, nid bla bla bla. Paid â thyfu I fyny. Paid â dangos I mi'r hyn dwi ddim yn gallu edrych arno bellach. Na, paid â gofyn. Cer I gysgu. Rhaid I ti fynd fori. Ben bore mynd, ti'n dallt? Dim cyfrifiadur, dim teledu, dim cwsg tawel, dim hoi. Mae na alimoni a thabledi gwrfiselder, espresso dwbl di, energy drinks ar y ffordd adre. I emi unro ti'n tasgu. Dwi'n tasgu. Doedd na neb. Doedd na neb o hyd. A ni nai ddim yn bod mewn gwirionedd bod eisiau mor dair arno ni I fod a siarad am cylchdroadau sferau. Mam! Mam! Please, cer I gysgu. Dwi'n imbil arna ti. Bla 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 bla. Am lol.